katanya itu manfaat hidrogen buat Ai sama keluarganya apa? Oh gitu ya. Ada yang kemarin nantu saya Ya. sudah 3 minggu batuk-batuk. Ah. Dokter obat sudah ada minum semua nggak mau baik. Oh. Rupanya datang ini hidrogen air ini kan. Dia minum 2 malam aja 2 hari lah maksudnya kan. Langsung malam itu nggak ada batuk pun sampai sekarang. Oh, jadi cuma minum air hidrogen, terus nggak batuk lagi gitu? Nggak batuk. Maka laki dia senang sekali. Oh, hidrogen ini rupanya gitu bagus. Bisa sembuhkan batuk-batuk gitu. Terus Ai minum nggak air hidrogen Aku ini? minum juga, enak beli? juga. Udah beli? Sudah beli, sudah hidrogen. masuk member. Terus Kalau yang nggak bagus saya nggak mau. Ai minumnya rasanya apa? Rasanya badannya segar gitu, enak. Terus tidur gimana? Tidurnya nyenyak gitu. Nyenyak ya. Ada lagi yang lain? Badannya gimana gitu? Terus buat cuci muka nggak? Cuci muka ini pun bisa. Ambil air 1 gelas itu cuci bisa. Bantu wajah kita segar gitu. Oke. Makasih ya Mami Ya, ya, pamitan terima ya. kasih. Ya, ya.